Un fallo en una bobina puede surgir de manera imprevista. Cuando esto sucede, el motor tiembla, se siente sin fuerza, y el check engine parpadea. Esto se conoce como misfire o fallo del encendido, y es una condición que indica que uno de los cilindros ha dejado de trabajar. Si detectas esta falla, revisa lo siguiente: primero las bobinas de encendido, ya que alguna debe estar dañada, agrietada o tener un falso contacto. Segundo, inspecciona la bujía del cilindro que está fallando. Por último, inyector. En algunos casos, el problema no es eléctrico sino de inyección. Revisa si el inyector está funcionando correctamente.